Non ci credo! Tieni! Tieni! Malefico! Si affonda! Si affonda! Si affonda! Ops! Ma do la sbraco la chat! La sbraco Maremma cane! Non ho il turbo! Non ho il turbo! Non ho il turbo! Come faccio? Non posso! Posso no! Grazie! Mamma mia! Mamma mia! Ma allora esiste la grazia divina! Allora esiste! Esiste! Si sono accorti che ha fatto gol solo a culo! Anche io un po'! Però... Va bene! No! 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 Non ci credo! 2 Eppure Eppure Tieni! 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 Lo so Che give me tomorrow! si affonda si affonda ops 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 ma io la sbraco la chat la sbraco maremma cane non ho il turbo non ho il turbo non ho il turbo non ho il turbo come faccio non posso grazie ma a metà mamma mia ma allora esiste la grazia divina allora esiste esiste si sono accorti che ha fatto gol solo a culo anche io un po' però va bene no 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 malefico si affonda si affonda si affonda ops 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 ma io la sbraco la chat la sbraco maremma cane non ho il turbo non ho il turbo non ho il turbo non ho il turbo come faccio non posso posso no non posso no grazie ma a metà mamma mia ma allora esiste la grazia divina allora esiste esiste si sono accorti che ha fatto gol solo a culo anche io un po' però va bene no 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 grazie a tutti Grazie.